skyline. Muy buenas tardes, bienvenidos a un vídeo más de nuestro canal. En el vídeo anterior de nuestro viaje en moto por Italia, estuvimos en la ciudad romana de Pompeya y después subimos al Vesubio. En el vídeo de hoy veremos nuestro 10º día en Italia, la Costa Amalfitana. Fueron 282 kilómetros de mucha aventura, paisajes idílicos, la temperatura inmejorable y la compañía la mejor del mundo. Así que te recomiendo quedar hasta el final, porque el día de hoy la ruta es muy bonita. Nuestra ruta de hoy empieza con un buen desayuno para empezar el día. Salimos de Nápoles, como les comenté en vídeos anteriores. Nuestro campo base fue en Nápoles durante 3 noches para poder realizar todas las actividades que Fran había organizado. En nuestra ruta por la Costa Amalfitana conocimos Seiano, Sorrento, Positano, Furore, Amalfi, Reveglio, Maiori, Tramonti, Minori, Atrani, Praiano y Salerno. Sorrento es una de las ciudades costeras de la Costa Amalfitana que es imprescindible conocerla. Está situada sobre acantilados que separan la ciudad de sus ocupados puertos deportivos. Es famosa por las vistas panorámicas del mar y la Piazza Tasso. El centro histórico es un laberinto de pasajes angostos donde se encuentra la Chiesa di San Francesco. Como podéis ver, las ciudades, los espacios son muy reducidos y no hay espacio para aparcar. La mejor forma es venir en moto. Y mismo así, muchas veces el tamaño de nuestra moto no era posible aparcar en algunos sitios. Como habéis visto, para dejar la moto en el parque para ir a la isla de Capri, las 2 primeras horas son 16 euros y normalmente ese tipo de turismo lleva todo el día, así que hacer las cuentas. Aquí con ese barquito se puede ir a la isla de Capri. Wow, cómo huele a mar. Un pequeño aviso a los navegantes. Daniel Vidal nos alerta que este año está prohibido utilizar bikinis en Sorrento. Las multas pueden llegar hasta 500 euros. Continuamos nuestra ruta por la Costa Amalfitana y lo más curioso, un camino solo para motos. Es súper gracioso. No cabe, no, para arriba.
llegamos hasta el punto donde el camino estaba un poco raro, así que decidimos volver por un camino normal. Nuestra ruta por la costa amalfitana fueron de solo 282 kilómetros, muy pocos kilómetros de lo que estamos acostumbrados normalmente. Pero esos 282 kilómetros lo hicimos en más de 5 horas, y eso porque aquí en la costa amalfitana hay muchas curvas y el tráfico es intenso. Hay muchas furgonetas y muchos autobuses de turismo, y como no hay sitio para aparcar, ellos intentan aparcar en las curvas o en espacios reducidos, ralentizando el tráfico. Durante todo el trayecto encontramos varios vendedores ambulantes que vendían su producto estrella, los limones, limoncello, granizada y entre otros. Positano es otra ciudad muy famosa de la costa amalfitana y una de las más caras. Eso porque es un destino de vacaciones de los italianos. En Positano, la playa es de guijarros, las calles muy empinadas y estrechas y repletas de boutiques y cafeterías. Positano está localizada en las orillas del Golfo de Salerno y junto con Ravello y Amalfi es el destino turístico más importante de la costa amalfitana.
La primera cosa que vemos en la ciudad de Praiano es su iglesia de San Gennaro. Praiano es un pequeño pueblo de la costa amalfitana. Está entre Positano y Furore, con su particular Marina di Praia. Es uno de los pueblos más hermosos que visitar en la zona. Furore, también conocido como el pueblo que no existe. Como podéis ver, casi pasamos y no hemos dado cuenta que estábamos en el pueblo. Así que es normal encontrar coches y motos aparcados en el medio de la carretera. Pasando Furore, andando más 7 kilómetros, encontramos la Gruta de la Esmeralda. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Estamos entrando en la grutita. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up my... Allí está Fran pagando nuestra entrada y ahora realmente entramos dentro de la gruta. I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby gotta taste all the highs and the lows. No, you'll never be the same. El paseo consiste en subir en una barca y dar una vuelta por la gruta. La gruta es diminuta, así que el paseo dura menos de 5 minutos. Pues acabamos de salir de la gruta y nos defraudó de nuevo. Pagamos 7 euros, mira aquí tiene el billetito, y 5 minutos de paseo. Está bonito. Un paseíto, pero solo 5 minutos y pagamos 7 euros cada uno. Es un abuso. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away.
Amalfi se encuentra en la boca de una profunda garganta, al pie del Monte Cerreto, de 1315 metros de altura, rodeada por un paisaje idílico. Amalfi fue la sede de la poderosa República Marítima entre los siglos IX y XI. De esta época es la Catedral de San Andrés, de estilo árabe normando y ubicada en el centro, con su fachada bizantina. Es lo que más llama la atención en el pueblo. Watch your blue eyes fade to gray. Es inevitable quedar maravillado y contemplando la basílica, hecha de piedra en colores blancos, grisáceos y verdes. Y si tienes la oportunidad de visitar este pueblo en el día 26 de junio, que es la festividad de San Andrea, tus recuerdos serán inolvidables. Después de algunos sustitos en las curvas, empezamos a pitar para que supieran que estábamos en camino. Sleepless nights and headache stack, restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Por aquí también se encuentra mucha gente sin casco. Minori ha sido también declarado Patrimonio de la Humanidad de la UNESCO. A escasos kilómetros de Minori se encuentra el pueblo de Mayori, que es famoso porque
Aquí se encuentra la playa más grande de la costa amalfitana. Love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I'll be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane. Making pleasure out of pain, turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things. Gonna make a fucking name, I just wanna be famous. But I don't want that cheap fame, no I'm not that vain. I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world can do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. Ain't no motherfucker in this world can do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain. Los peligros de las curvas. Mismo el hombre teniendo visibilidad, viendo que estábamos en el carril contrario, prácticamente utiliza todo el carril para él. Menos mal que estaban en la moto. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
vemos otro que entra en el carril contrario para coger la curva. Vietre-sur-Marè también es otro pueblo que ha sido declarado Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO. Vietre-sur-Marè es famosa por sus hermosas cerámicas y es la única ciudad de la costa amalfitana que tiene estaciones de trenes. Y la última ciudad que conocimos de la costa amalfitana es Salerno. Entramos para ver la cripta de San Mateo, pero ya llegamos un poco tarde y ya no se podía entrar, pero pudimos ver la fachada. Después de Salerno, regresamos hasta Nápoles, donde teníamos el hotel. Y fuimos en el restaurante del día anterior, que comimos súper bien. Voy a dejar en la descripción la dirección del restaurante, trattoria y pizzería El Poble. ¿Está bueno acá? El trato excepcional y la comida excelente. Y ese fue nuestro vídeo de hoy. Nos vemos en el próximo vídeo. ¡Chao!